He ika ā-whiro rongonui, he tama makau nā Te Tai Rāwhiti. Kua hinga a Rūtene Ahuroa Irwin, e 93 ōna tau. Kei a Whatitiri Te Wake te pūrongo mō te toa i whakatutuki i tōna moemoeā kia hono ki te ope kātua nōna e 14 tau noiho ana. Kua hinga te ika ā-whiro, te mōrehu o te 28 a Rūtene Ahuroa Irwin, he uri nō Te Aitanga ā-Māhaki. I a ia i te kura, tīmata ai te Pakanga Tuarua o te Ao, i konei toko ake te hiahia ki roto i a ia ki te haere ki te pakanga. Hoi anō, tae atu au ki te, ki te standard six pea, ana, ka pakaru te whawhai, ka mai te whawhai, koirā te pakanga tuarua. Ana ngā kōrero, kōrero ana i tērā wā, mēnā kua pakari koe ki te haere ki te whawhai, me haere ki te haina, ka haina i reira te haere ki te whawhai. Ahakoa ngā pakanga o te ao, i rongo tonu ia i te ngau kino o te parekura nui, arā ki Waerenga-a-Hika. Kei te mamae tonu te nuinga o ngā rā o tātou, te mamae tonu mō ngā whawhai i pā ki runga ki a tātou i tērā wā. I kōhurungia te nuinga o tātou e kī rā i roto i ā tātou kōrero 43% o ngā tāne i konei i tērā wā, koirā ngā mea i patupatua ka mate. Ā, ka hoki ngā mahara o te koromatua o Tūranga a Meng Foon ki te pūkenga nei, ki te whītiki o te kī. Kua mōhio au ki a Uncle Ā, 50 tau noa atu, ā, nā te mea kua haere mai rāua me tōna whānau ki a mātou toa, ā, kei Mākaraka, ā, ki te hoko mai he kai, ā, tōna āhua, ā, tino, tino pai. Rere hoki āna kupu whakamiha ki te rangatira nei, nāna tonu ngā kaupapa huhua mō te hāpori me te kaunihera i kawe ake. Ā, me kī tōna mahi kei waenga tātou te kaunihera, ā, rāua tahi ko Uncle Temple, ā, e pōhiri nei ki ngā iwi hou, ā, ki tātou te Tairāwhiti, ki tātou te kaunihera, arā ko te citizenship. Nō te rangi nei whakahokia te taonga o te mate ki te marae o Mangatū takoto ai, ā, hei te tai tē tanumia ai ki te rua kōiwi o ōna mātua tūpuna. Whatitiri te wake, te karere.